أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. Yang menghormati jamaah Majelis Taklim Suawa Rawang yang telah hadir pado siang kini. Partamo sakali, kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia yang diberikan kapado kito basamo, dan bersalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kato Allah, sesungguhnyo orang yang beriman, sesungguhnyo orang yang mangatokan Tuhannyo Allah, قالوا ربنا الله، ثم استقاموا, kemudian beliau itu istiqamah jo Allah, tatauk. Dan kemudian تتنزل عليهم الملائكة. Kemudian Allah datangkan akan mereka itu malaikat. Kato malaikat, "لا تخافوا ولا تحزنوا." Jangan kamu rusuah. Jangan rusuah, jangan risau, jangan takuik, kecek nyo. Kecek malaikat tadi. Yo. Kenapa? Dikabarsukokan akan mereka itu bahwa sarugo telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu, التي كنتم توعدون. Adolah kamu yang dijanjikan masuak sarugo. Sia urang tadi tu? Urang nan istiqamah jo Allah. Istiqamah tu manga kito ngku? Istiqamah tu tatauk, ibu-ibu. Tatauk ko ncu masuak e, indak ragu, indak bapaliang. Ko sumbayang, ado lo kawan sumbayang sasakali. Sasakali sumbayangnyo. Hanyo ka masuak sarugo lo rencana e tu, paja dalang kalau demo. Kadang katiko anu bangkik itu yo sumbayang tu. Kalau, yo. Tu ndak istiqamah. Orang yang istiqamah tu nyo paliharo. Nyo paliharo hubungannyo jo Allah. Mamaliharo hubungan jo Allah, partamo sakali tantu dengan sumbayang limo kali sahari samalam. Kalau ndak sumbayang, bagaimana, Tuanku? Kalau ndak sumbayang, terputus hubungan awak jo Tuhan. Urang nan berhubungan dengan Allah tu solat. Urang yang berhubungan dengan Rasulullah tu bersalawat. Berhubungan dengan manusia bersilaturahmi. Itu. Jadi, kalau orang yang istiqamah dengan Allah, tandanya apa? Tandanya, tandoe urang nan istiqamah jo Allah tu, baa je, apo je nan ka dibuek, mambaoe mangana Allah tu. Seperti nan kito kaji minggu dulu, minimal satiok karajo mambaco bismillah. Tu namoe takana Allah tu. Tapi ndak ado je takana doh, Tuanku. Ndak ado doh, nan takana dinyo makan, pitih, babini, balaki, tu takana. Karajo, ka sawah, itunyo. Tu Allah bilang ko, Allah ndak ado je takana-kana cik Allah doh. Ndak ado takana doh. Ah, beko kadang-kadang ditipuan Allah ujian deh. Sakik, ah, tu wayo-wayo tu deh. Oh, iyolah. Allah, sakik eh. Cegak karano Allah lah, ya Allah. Den mangaji lai, den ka surau lai. Kadang diliek waktu den, Tuanku, lah sakik ande, Tuanku. Bisuak kok cegak awak mangaji. Matilah. Iyo, wakatu lah sakik tu, ande-ande anyo ka mangaji cek lai, Cuk. Nyo lah sakik ko, ndak talok lai, nyo ka sato ngaji lai, nyo ka bawirik lai, nyo ka baziarah lai, nyo ka baguru lai, kecek eh. Alah cegak, ndak ado takana dek tu lai. Ah, inilah manusia yang indak istiqamah. Orang yang istiqamah tu, Tuanku, baiak sakik, baiak sanang, baiak kayo, baiak bansaik, tetap nyo takana kapado la ilaha. Sabananyo kalau awak pikir-pikir, dek tadi ko sakik tu sanang. Cubolah, kalau sakik tu awak nasi diantaan urang. Baa ndak sanang awak sakik. Caliaklah urang sakik tu. Diliek ge di urang. Iyo, ambo sakik gitu, singijau nyo banyak dapek pitih diliek urang. Rancak lo sakik. Cik urang payah awak sakik, ndak ado e bayar. Urang sakik tu diantaan Tuhan rasaki. Iyo bana dek. Kalau awak ndak sakik, awak judo jalan cari sakik, Bu. Caliak di Bu kendak ko. Cari pitih, kok bagalek urang ka diundang lah awak. Ndak ado dek Tuanku, taruih sakik ndak ka sanang, musuahan awak je. Ayo mo kasih di lahiriah, eh. Kalau awak lai sakik, lai mangana Allah, ndak apa-apa. Nah, ulang baliak. Jadi, a kajo tadi Tuanku, bilo kito istiqamah, tatanazzalu alaihimul malaikatu. Datang akan engkau malaikat. Kecek malaikat, jan gusuah lai. Baa ndak ka gusuah di Tuanku, alek, sambuah. Urang induak ko tu manggusuah ko. Alek, minyak manih, maha. Ko basakik ko. Minyak manih kini lah 40, lah 30 ribu dek Tuanku, Mak. Lai. Iyo, dibali urang nyo gusuah tu nan paralu dek den deh. Urang induak ko gusuah nan paralu dek. Nyo ka tabali tu nyo, minyak tu ka tabali tu nyo. Lado maha sampai 180 ribu sakilo. Ka tabali, tapi gusuah tu paralu dek. Andai tu paralu gusuah andai, andai maha lado, andai maha lo salah bulek andai tu yo. Nah, gusuah andai. Kalau urang manggaleh masak tu apo lo gusuah andai. Maha lado ko maha dingin-dingin, andai salah bulek, jangan salah bulek. Ah, salah bulek sakadang. Ah, iyo. Lagu sama nyapi kan ngenek. Kok 500 nah salah bulek tu cek bu dulu sadang kuah, kini sadang kuah je dia. Sekarang mantap lagi. Ah, ulang baliak. Di ibu-ibu dunsanak yang menghormati, pastikan kito jo Allah. Jadi, kok maha Tuanku ndak perlu gusuah. Kok sakik ndak perlu gusuah. Kok ndak ado sampai mukasuik do Tuanku. Rencana awak ko ibu-ibu, rencana awak model ko. Rencana awak, awak mambangun rumah. Awak mambangun rumah, rencana awak 3 bulan sudah nek eh. Cukuik pitih awak sado eh. Kiro malang dapek tulang jo perak, iyo suami sakik. Ah, atau mobek suami bitindak di rumah awak sudah doh. Cana awak ko 3 bulan ko sudah. Samo jo bangun pondok pesantren di Pasaman kecek awak, satahun ko sudah. Apo satahun? Ko lah ampia satahun gayo jiso satahun mah. Macam lantai duo bangun je, lucu cik, tok lantai duo tu ibu diminta eh simin dek tukang 400 karuang. Wah, itu tong jamaah wak cukuik 400 urang ni, balo kau cakap kau. 400 karuang simin eh. Kalau di apoan, ka urang macor anu tu mambuek acor nan jo masin tu mah, 40 juta labiah pitih. Wah. Tapi katilah, awak yakin razaki ado dari Allah Subhanahu. Ko mah tu, awak tu ado je urang kayo, adialah ambo je macor nan deteh tu Tuanku, cek kan dak baa tu. Wak tarimo je tu. Kalau ado urang kayo tu juo, mah banyak nan kayo. Taranga dia ko sia, Ungku Bandaro Sati mambangun pondok pesantren, tingkek duo tu, ibu sado wak cor kini 17 meter kali 17 meter, tambah mirau 4 meter, tambah lo kamari sameter satangah, sameter satangah. Jadi ado sado wak cor tu telah 20 meter kali 20 meter sado lah. Jadi kecek urang tukang, nyo sakaruang simin sameter yang ko je. Ka ko ado 400 meter, berarti 20 kali 20 kan 400 dibuek tu. 400 meter tu 400 karuang simin eh. Kali 70 ribu. 4 kali 7, 28 juta, itu simin be baru. Simin je baru. Iyo, simin tujuah. Basi eh, banyak sangaik basi eh. Jadi untuak salantai tu je pitih 1 juta deh. Untuak salantai tu je. Ha, tapi bialah Tuanku, paralu rusuah Tuanku. Jamaah perlu, jamaah jangan rusuah. Semuanya lah disiapkan oleh Allah. Tapi butuh anda sabar. Awak saba, jan kini jo neh. Awak ngomong tu kini sudah neh. Tu dan tahan namo dah. Awak Tuhan tidak. Tu maknyo Tuanku bilo kecek Allah. Awak, cek awak satahun salasai, kecek Tuhan 5 tahun. Oke, Tuhan. Tapi awak wajib istiqamah. Tetaplah dengan Allah. Istiqamahlah dengan Allah. Kenapa, Tuanku? Sagalo nan ka tajadi di dunia ko punyo aturan Allah sadolah. Bagati Tek Masna tu. Tek Masna iyo, iyo Tek Masna. Beko sakik sinan mopek. Maningga suami ndak lalok 4 tahun dah. Ah, ulang baliak. Jadi, kaji Tuanku, itu nan istiqamah. Walaupun kandak buliah, walaupun kandak indak buliah, walaupun masuik sampai, walaupun dimukasuik indak sampai, walaupun rencana awak indak terjadi, tapi hati awak selalu bergantuang dan berharap kapado kebesaran la ilaha illallah. Jadi, kalau awak arokan karajo Allah, kalau awak arokan kahandak Allah, baa nan tasuo, ndak ado paniang. Apo nan mambuek awak paniang, baa ndak ka paniang dek Tuanku ko? Baa ndak ka paniang awak kini ko mode ko ah. Awak alun basuntik ge lai. Nyo ko suntik corona ko. Lah suntik Tek Masna? Alun jo lai, lah tuo alun suntik lai. Ah, Ni Yor lah suntik, Ni Yor. Ibu alah, Bu. Ibu sakik maag, ndak suntik doh. Uncu lah, Uncu sakik, anu ndak suntik doh. Kau ndak buliah pai ka Jakarta? Ndak, saudara, gitu. Nyo naiak pesawat ni, saudara. Nyo ni, yo dah kai ko nyo ndak ka pai jarang, ado buek alasan itu, kan. Nah, ulang baliak, ibu-ibu yang hormati. Jadi, apo kaba tu, Tuanku? Bagi urang yang istiqamah, wa absyiruhunna bil jannah. Mako agiah kaba, maagiah kaba mereka, mereka itu malaikat. Agan tu baliau, surga telah disiapkan oleh Allah. Surga tu artinya apa? Ketenangan di dunia dan akhirat. Di dunia ko bisa lo raso di sarugo awak. Bilo iduik awak tanang. Bukan kayo, banyak urang nan kayo nan raso dalam narako nampak dek ambo. Banyak pitih, Ncu. Sakik utak mikia. Awak 20 ribu pitih dalam saku adinyo. Dapek bali minyak Honda P wirik ngambil lama. Kecek ungku tu yo pitih di bank, dak di bank doh. Nan paliang kayo tu adalah hati urang nan tanang. Bukan urang nan super mewah. Pai wak ko mahal, la ilaha illallah. Sagalo mahal, sagalo lah. Jam dindiang, jam di suduik tu 15, 25 juta baliak. Lamari anu ko, lamari jat. Yo bana basalahan ukia tu. Ah, dicaliak bini urang lo tu deh, Bu. Iyo, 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 bantuak urang bana. Tapi ndak ado tersenyum. Pai bini ka muko, laki ka lakang, amam bamuko. Dek alo pajak, ba. Ndak tahu ambo doh, pokoknyo mambuang muko. Manjungui bini manjengong ka si kida, laki manjengong ka suo. Alah. Agak cembok iko nan narako dunia. Walaupun mewah, oto mewah, tapi saling cemburu, saling tidak percaya, saling tidak mengakui, itu narako namo itu. Di awak tukang kuli ko lai. Di awak tukang jaik ko lai, Piak. Sia namo ko, Supiak. Iyo, di awak tukang ka sawah ko ni tini, ndak baru ni tini. Tapi nyaman ni tini. Jam 8 sudah sumbayang Isya, mato lah. Alah, lamak karuah awak tu. Iyo. Iyo, awak latiah, awak bapalua ka sawah basiang, tapi pitih 80. 90 lah, 100, 100 tu ni. Lah bara salabulek den deh. Oh. 100 ribu tu lah 20 lah, bara salabulek. Salabulek, 500 je nyo. Ah, bara salabulek dapek. Bara lah satenong tu pun deh. Ah. Tapi apo yang diagiah Tuhan ka awak tu, lasuah iduik. Walaupun paluah ilia, walaupun payah tanago bakarajo ngko, tapi lasuah, lalo lasuah, lamak iduik tu ngko, iya. Tapi sabaliknyo, kito ndak suuzan urang kayo. Kok dapek urang Islam ko, yo kayo sado enek mah. Banyak pitih enek. Bisanyo bantu ka pondok awak. Bisanyo kiri narai anak induak pitih. Tapi kayo yang dicari tu apo tu ko? Kayo yang bisa bermanfaat. Kok kayo awak bamanfaat dek dunsanak awak, ah, tu baru anfa'un nas namonyo. Khairun nas anfa'un nas. Sabaiak-baiak manusia, sagancak-gancak urang, saelok-elok urang di ateh dunia ko, urang nan bisa bamanfaat dek urang lain. Awak kayo, ha, bisa bamanfaat dek dunsanak awak, tu iyo tu. Awak bailmu, ha, bisa lo bamanfaat dek urang banyak, ha, tu iyo tu. Awak rancak tu angku, bamanfaat lo rancak awak tu dek urang banyak. Awak kayo, paguno kekayaan urang banyak. Itu namonyo urang nan bamanfaat bagi urang lain. Baru nyaman lo tu ndeh. Tapi, makin kayo, makin sampilik kariang, ah, ko bahayo urang yo. Samo jo maminun aia lauik. Makin diminun aia lauik ko, makin auih. Ndak picayo, pailah ibu ka lauik lah. Ambiak aia lauik tu sagalai, minun model ko, ah, bismillah. Ah, tambah auih wak dek. Tu dunia. Ah, tu urang e bilo mode tu kekayaan e makin kayonyo makin sampilik tu mah. Makin kayonyo makin miskin. Nan miskin tu perasaan e ndeh. Pitih e lai sambuah, oto e lai mewah, rumah e lai rancak. Pi perasaan e singiniang. Nyo nan dak ciek lai nyo mah. Lah dapek sawit 2 hektar, nan dak 5 hektar. Lah dapek 5 hektar, nan dak 10 hektar. Lah dapek kontrakan tigo di Batam, limo di Pakanbaru, tujuah di Medan, hanyo nan dak mambali Tanah Abang dibali lai. Yo. Iyo, ka dibali Tanah Abang tu sado. Pusat pembelanjaan anu tu mah, Asia tu mah di Tanah Abang tu. Ah, tu lai. Sainggo terlena dek banyak-banyak tu ko. Ah, kecek Nabi, "Laisal ghina ghina an kasratil aradi, walakinnal ghina ghina nafsi." Tidaklah kayo urang nan banyak harato, tapi nan dikatokan kayo yang hatinyo lapang, dadonyo tanang. Ah, baru kayo awak tu, Bu. Bialah kok makan pas-pas bagai. Makan pagi jo lado padi, tangah ari jo lado kutu, sanjo jo lado padang. Iyo, pagi lado padi, tangah ari lado kutu, patang ari lado padang. Jadi tunggu. Mancret awak deh tunjuk. Malah mancret awak deh. Iyo. Manga banyak, makan jo tampuak-tampuak, eh. Sakik mancucuik dado, eh. Ah, biarlah Tuanku, walaupun makan begini secukupnya, seadanya, tapi lai bisa berhubungan dengan Allah. Ah, tu nan awak bangga induak dunsanak. Bialah, biaso-biaso je awak dek dunia ko nyo. Ba biaso-biaso mudik ko lah Tuanku. Sawah, ka ladang, bapaneh, ini, itu, manjaik, manggaleh. Nggak apa-apa. Tapi hati awak ikhlas manarimo. Inilah yang ditakdirkan. Inilah yang ditetapkan. Iko banalah nan lah ditantuan oleh Allah Subhanahu. Kalau nan ditantuan Tuhan tu, ncu ka sia awak maupek katinyo nyo. Diupek Tuhan. Wahai Tuhan, baa kok aden je nan bansaik? Buk Mas tu gai bansaik andai anye. Ko den ka aden je nan payah ka sawah Buk Mas, tiok minggu manarimo gaji, tiok bulan, tiok tanggal 5 manggaji 4 juta. Aden, nyo guru pensiun tu yo. Aden ka sawah, ka sawah, ko ndak ka sawah, ndak bagaji den doh. Bingik ka Tuhan, iri eh. Bako inyo si anu tu kayo tu ande, ndak ada pentingnya begitu. Kenapa Tuanku? Semuanya sudah diatur. Lun lahia lai. Lun lahia awak lai, Bu. Lun ado alam ini 10.000 tahun labiah kurang dunia ka diadoan, lah ditantuan dek Tuhan sarolahan nan ka tajadi. Apo awak pikia-pikia lai? Baa nak ka bapikia? Bapikia sih biasa, tapi jan maupek. Pikirkanlah kebesaran Allah, bahwa ikolah nan ditantukan oleh la ilaha. Asilnya apo ko? Asilnya lasuah. Nan dikecek lasuah ko tanang, damai. Itulah urang nan istiqamah. Atau kato Allah dalam Quran, barang siapa yang istiqamah dengan jalan Allah ini, maka ma'an ghadaka akan diberikan Allah, yaitunyo nikmat yang berlumpah riah. Berlumpah ruah ko mukasuik nikmat bukan pitih banyak, bukan itu. Oh, awak nikmat pitih awak banyak, Tuanku, ladang awak laweh, harato awak sambuah tu nikmat, lun tantu nikmat itu dah. Nikmat yang banyak ini ketenangan hidup. Kadang-kadang rasaki banyak tu jadi ujian. Caliak dek wak Karun, dek banyak pitih e, dilulua dek bumi. Caliak lo dek wak Firaun, dek tinggi pangkek e, dibunuah e dek lauik merah. Firaun tu tinggi pangkek sampai nyo jadi Tuhan kecek. "Ana rabbukumul a'la." Waden Tuhan kalian. Firaun tu urang tu. Inyo dikecek Tuhan. Picayo juo urang teh. Baa picayo urang, sabab nyo memang hebat. Kalau Karun, oh, arato e, mangkuik nak kunci aje, 700 ikua unto, nak kunci. Sikua unto tu bara tabok kunci gati deh tu, Bu. Sikua unto tu tabok kunci kaduo deh gati tu. Tantu dok nak kunci. Tuan yang jawab, sikua unto bara talok deh ambo nak kunci. Manga duo sumpik, ciek unto, nyo baratuih unto mangkuik, 70 ikua unto mangkuik, 700 ikua mangkuik kunci kudang ameh ye tu. Ah, sombong e dek kayo e. Banyak pitih tambah sombong e, kayo e tambah jauah dari Allah Taala, jauah dari ulama, jauah daripado Rasulullah, jauah daripado la ilaha. Ah, tu Karun tu dek kayo e tu. Kalau Firaun tu angko dek karano tinggi pangkek e lupo e ka Allah. Awak dak ado itu dek awak tu. Pangkek dak ado dek awak tinggi tu. Kayo, indak lo ado awak tu. Ado dek awak, ado dek awak, ado tu angko. Ah, mako e, nan ado dek awak ciek tu angko. Apa itu? Selalu berzikir. Ah, tu nan kayo sabananyo. Selalu ingat, selalu takana Allah Subhanahu, lalauik nari pada. Selalu takana Allah Subhanahu wa Taala. Itu nan manenangkan jiwa awak. Ah, tu nan dikabakan dek malaikat, "Wa absyiruhunna bil jannah." Kabarkan akan mereka itu surga. Baru kito tarimo nanti sarugo yang sangaik mewah. Ndak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Cubo bayangkan awak, sarugo tu kalau duduak awak di ateh kasua tu, Bu, singgung talingo dalam e kasua tu. Ah, kalau awak jo laki awak, jo bini awak, bini awak sinan, nampak muncuang aja nampak. Ya. Kasua sangaik ampuak. Iyo. Aia sarugo tu, minum susu awak di sarugo tu diminum sadaguik, lapeh auih satahun. Sadaguik diminumnyo satahun, lapeh auih dek. Urang tuo babaliak mudo langsuang. Ko andai ko lah tuo, nah, ko lah tuo ko, babaliak mudo gadih bantuak liak tu. Tu lah kalabiahnyo aia sarugo tu. Bara sanang tu. Tapi yo lai ado sarugo tu kati tu ko. Ah, tu ragu awak namo tu. Ndak buliah dah. Sarugo tu pasti ada. Baru ko. Sadangkan Nabi Adam je dijadian dulu dalam sarugo. Nabi Adam tu dari sarugo dibuek dek Allah Taala. Dicampakan ka ateh dunia. Jan kecewa sarugo tu lah. Dulu sarugo tu ado pado awak di ateh dunia. Nyo samo dijadikan dek Allah sadonyo tu. Iya, pi di sarugo tu dulu Nabi Adam. Ah, kini Nabi Adam lah tibo lo dalam kubua liak. Awak tingga di dunia lai. Ah, ka manuju ka situ tu, apo alaik e ko? Alaik e istiqamah dengan la ilaha. Ah, pastikan bilo kito dengan Allah Subhanahu wa Taala akan tibo babarapo ujian. Kadang-kadang maoh indak dunsanak sakik. Kadang-kadang suami ndak bausaho. Kadang-kadang anak jo minantu baulah. Kadang-kadang cucu, badan Islam cucu sakik. Kan banyak ujian tu, Niur. Nah, semua didatangkan oleh Allah ka awak tu tak lain tak bukan kito manfaat untuk mangana Allah. Makin banyak ujian awak, makin banyak permasalahan awak. Apolagi dunsanak nan di rantau. Kadang-kadang awak iduik di rantau urang ko mangontrak. Tibo musim corona, galeh ndak tajua. Pitih abih. Besoi bakiin ka induak. Kini akan dikinan. Jawi induak suruah juanyo. Mak, jua jawi mak, ciek banyak, Mak. Kan ado ang jawi, mak, koleh mak, kontorak rumah lah abih, jaguang ndak lo tajua. Ah, yo lalok-lalok ni, Pak, Pak. Bagus-bagus nyo ndai tu disabuik jaguang kelai. Ah, mau jago, eh. Ah, yo tu kalau ngani kantor nampak dek baparasaian tu. Tapi kalau nan lah mambali umah, lah gadang, ndak baa aia deh. Corona je lah, kecek. Tapi nan manggaleh kaki tigo ko baa caro e? Kaki limo, kaki anam, kaki baro. Yo, kaki limo, kaki anam, kaki tujuah. Manggaleh ni siap biang ka di urang, Cuk. Umah ngontrak, corona tibo kan, masa kalua PPKM. Baco nan dijua tu kaleh urang tu nyo. Pulang ndak bisa, awak alun basuntik lai. Ha, di siko baru tinggi langik ko. Mak, ah, tu yo ah. Ambo mampaduo jawi Tek Masna, gitu lah baranak jawi tu. Alah, jua lah, Mak, ambiak saparo. Kana tu. Itulah dia, Mak, kontrak umah jua ka dibayia, aman nangih induak tu. Induak kalau ditelepon, kalau manyabuik parasian awak kontrak umah habih, nak ka dimakan ndak ado, induak ko nyo mandadak kayo nyo. Induak ko itulah kalabiahan eh. Ndak ado nan indak dek ko dah, Bu. Sakik anak ciek bermasalah, ndak ado nan ndak ado pitih dek tu. Kok baa ka baa caro eh, tu lu induak ko kalabiahan eh. Hebat induak ko pado ayah kadang. Maaf, langsuang aja tu, di ma dapek pitih, baca. Pokoknyo kalau ngan induak ko hebat eh. Utak, utak. Iyo. Jo a suruah pulang eh, nak ukur pulang dak ado. Ha, pokoknyo kalau dapek musibah tu induak ko turun tangan ado jalannyo, bakok subang ni kadang-kadang kan satangkai dulu. Kok tidak dapek anak eh, kamu eh. Ha, ko ujian namonyo ko andai sana. Di rantau, dibawa di rantau. Apo di kampuang tu, di kampuang awak tu ko bisa cok panci ke diuwokan. Bareh je dibali, ado uwok je cok panci jo daun kunik lah, kalai. Ubi ke, dak tangkap yang mudo ke dipanjek. Dak salang ke bareh ko mandeh ko dulu ah. Salang bareh sakong ah, buliah tu je tu. Tapi kalau di rantau urang, nan ka dimakan ndak ado, kontrak ndak ado, bajua bali ndak ado, karajo ndak ado, ah, yo ndak ado. Pulang kampuang. Apo dah mati? Tu apo dah makan eh? Bareh ndak ado, jua bali ndak ado, urang ndak kalua. Sia nan mati tak? Ah, mati. Mati anak tu. Dek dak makan. Tu lah payah. Dia pai bagian nak, eh. Allah lihat. Di ibu-ibu sanak yang berhormati, kita pastikan, yaitunyo, satinggi apopun ujian kito, sabarek apopun nan didatangkan Allah ka awak, ibu sanak dalam hiduik ini. Baiak ka awak, ka minantu awak, ka cucu awak, ka kaluarga awak, sagalo macam awak. Tapi itu semua mambuek kito tambah dakek ka Allah. Jan mundur. Antah lah sumbayang na den bansaik den nye. Lah mangaji na den jo ungku tambah payah iduik den nye. Lah pai na den ziarah di ko tu lah tambah malok anu den, tambah payah iduik. Tidak begitu dunsanak. Ndak ado tu caro e doh. Sumangkin dipuji dek Allah, samangkin barek ujian awak, samangkin acok Tuhan tu takana dek awak nee. Barulah suah iduik. Di kemiskinan, kapayahan iduik, mambuek awak tambah dakek ka Allah. Itu nilai plusnyo tinggi. Kalau awak kayo, pitih banyak, sanang dakek ka Allah tu biaso je tu. Awak dek sanang mah. Ko dek payah awak. Sasampik balai anak rajo, dilaluan ka sawah urang, nan sumbayang tetap juo ni tini. Walaupun sadang di sawah urang. Buek salah bulek, andai tetap sumbayang. Ndak sadang buek salah bulek tu doh, sudah salah bulek tu doh. Andai kau manggaleh laki jam 7 anggaleh, labiah lah anggaleh. Salah bulek lah mahal lo dipaluih gini nampak dek, Bang. Dulu sasalah tinju salah bulek, eh. Ah, kini sagadang lampu aja lah. 200 lo dijua aja. Semangat je. Semangat je. Alo, bana mangenek tu, ku minyak, minyak mah. Lai 14.000 sakilo. 14.000 sakilo kan? 18. Ndak pakai anu tu dah. Lian cak minyak tu, tu, tu. Ya, sampue dah. Dorong di kaluar ye. Minyak sawit. Ah, ulang baliak. Jadi, itu bantuak ibu-ibu dunsanak yang berhormati, dan kito kaji kini adalah bagaimana kito menenangkan jiwa, menenangkan hati menghadapi dunia yang model ko kini. Yo bana banyak nan bacarai jo laki, nan lari, nan sagalo macam. Dek ado ko kasus ekonomi tu, Bu. Yo, kasus pitih, kasus rasaki. Ado awak ndak ado doh ko, awak yo ndak ado doh. Cuma bagi dunsanak awak, nan dapek musibah model tu, Ah, dek awak pelajaran. Mako lari kito kapado zikrullah, lari kito kapado Allah. Kito tingkekkan amal saleh. Kenapa? Satambang patinggi tabang bangau, namun pulangnyo ka kubangan juo. Salamo-lamo iduik awak tetap innalillahi wa inna ilaihi. Ah, ko ka awak pikia lo ko ni, ah. Jan pitih iduik je ka dipikian, kontrak umah ka dipikian, nah itu lah. Nan ka dipikian, kok mati wak, apo wak bao lai. Ah, itu kaji lain. Kalau untuak di dunia lah mah, umah buruak ampik eh lah. Tanah ka sarang tinju sorang alah. Baranak gai alah. Alai. Baminantu alah. Anak alun yo nan ka dibao pulang nan alun ado lai ko. Sumbayang alun tahu lai tarimo ndak tarimo. Puaso alun tahu lai. Kok sadakah sangenek alun tahu lo lai tarimo dek Allah Taala. Alun jaleh lai tu angkuan nan ka dibao pulang. Maka, dengan adonyo kito mangaji sakali saminggu, insya Allah termotivasi hati wak ko untuak mangana Allah, untuak selalu dengan Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Iyonyo Allah basarato kamu di mano kamu ado. Jadi kecek lo Tuhan ateh langik. Inilah banyak baca-baca Tuhan tu duduak di ateh langik. Ar-Rahmanu alal arsy istawa. Allah itu duduak di ateh langik. Salah. Di ateh langik tu jauah nah pado awak tu nak deh. Awak siko ah. Langik tu sakian juta kilometer jarak e jo bumi. Tu Tuhan di ateh langik lo lai, di ateh langik nan katujuah lo lai. Bilo ko sobok jo awak tu? Ah, ndak buliah tu kaji tu ko. Banyak. Di mana-mana Allah ada, Tuanku. Allah tu ado siko lai. Pai wak Jakarta bana tu? Ado lo. Baa tun, sababnyo muhit tu. Allah tu meliputi, mamanuhi sakalian nunggo, maliputi sakalian alam, bak di lua, bak di dalam, zat Allah subhanahu. Baa nan sabana itu, Tuanku. Ah, tu kaji kito tiok gaba ari Pariaman. Sabana awak jo Allah tu baa. Ah, tu bakaji dengan tarekat. Dikaji dulu a'yan karajiah tubuah nan kasa, a'yan sabitah tubuah nan aluih, uji am sabana diri, uji muhad zat Tuhan nan barnamo la ilaha illallah. Ah, dikaji itu. Teori itu ngko, ilangkan alam. Nyo nama ambek wak ka Tuhan ko Allah. Baa mangko ndak nampak dek awak Allah ngko dek ati wak, dek mato ndak ka nampak Allah tu. Baa mangko ndak nampak dek ati, dek mato hati wak Allah tu ngko? Karano mato hati wak mancaliak dunia. Itu masalah mandeh. Mancaliak alam. Itu tatutuik Allah ni nyo. Samo tu nye, awak dek mancaliak ombak, ndak nampak dek awak aia tu. Awak dek mancaliak dunia, cek urang kayo, urang bansaik, urang miskin, urang sanang, urang gancak, urang cacek, urang buruak, urang hino, urang mulie, banyak macam e mato awak manampak, sahinggo e ndak nampak lai doh kebesaran Allah. Sabananyo dengan mancaliak urang kayo tadi nampak dek awak kebesaran Allah. Ndak ado urang kayo doh kalau ndak dikayoan Allah. Ndak ado urang sakik doh kalau ndak disakikan. Kan murah mangana Allah tu nye. Tapi baa kok payah bana mambawa ka situ tu ngko. Ah, tu rasio Tuhan tu. Hati awak talampok dek dunia, sahinggonyo payah hati awak untuak mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, iko nan kito parang tiok hari. Kito kaji tasawuf, kito kaji tarikat, kito cari bagaimano hubungan dengan Allah Ta'ala. Ndak amuah takana doh tu ngko. Ah, mangko mungkin berkahnyo alun dapek dek awak. Mako salah satunyo, kito cari berkah dengan maulang kaji satiok minggu, bakunjuang ka guru sakali satahun. Bisuak ko tanggal 20 lah, ampia ko mah ndak? Kini tanggal bara ko, 26? 24, barati 20, jo tanggal 20 barati 25 ari lai tu nyo ndak, Bu? Ah, 20 ari lai. Ka Piaman. Ayo, ngaji lai Piaman lu tu ziarah lai. Kama ziarah kito. Kito ngaji tanggal 8 atau tanggal 10 nanti sabuik tu. Pokoknyo munduran 2 hari. Tanggal bara awak ngaji? Tanggal 12, tanggal 12, ah, tibo lai tanggal 10, nyo 2, nyo 28 hari tu, mundur 2 hari. Lah, diulang lai, ibu yang berhormati, ah, kaji awak tadi kesimpulannyo, pastikan awak istiqamah dengan Allah Subhanahu. Makna istiqamah tu, Tuanku, tetap tagok, tagok dengan syariat. Patuik sumbayang, patuik puaso, patuik bazakaik, patuik naiak haji, patuik sadakah, patuik tun kito karajoan, ndak dirubah-rubah doh, Tuanku. Kenapa? Mungkin kok lai diagiah fadilah dek Tuhan nanti, ka dibawo dek awak ka akhirat. Pi kalau indak ado doh tuangku baa, kalau indak ado malang lah iduik kito. Pi mudah-mudahan salamo kito lai beribadah, salamo kito lai selalu dengan Allah, mungkin Allah ndak ka mansio-siokan. Sedikit kebaikan kito akan dibaleh dek Allah. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarahu. Pastikan kito istiqamah, pastikan kito tatap dengan Allah Ta'ala, pastikan kito selalu berzikir dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.